Ar merc'hed en Arvor hag e war ar maez e Bro-Leon muioc'h hein, devot, muioc'h modestoc'h hag merc'hed an Arvor troetoc'h muioc'h gant da zañsal ha da ganañ hag an dra 'm eus gwelet 'barzh ar familh enni, va zad en doa div c'hoar hag a yoa o labourat douar, bezhinerezed ivez, met bezhin me hag o doa dalc'het o c'hoefoù e-skoaz c'hoarezed va mamm o doa lamm tennet ar c'hoefoù diwar o fenn aet da heul ar vartoloded. Ha da c'houde em eus komprenet hag c'hoarezed va zad oa devot-kenañ, unan o doa er mab a yoa da lean da frer hag eben ket da zeur en desped dezhi, da c'houde ez bet droug d'ar re-mañ 'pad e vuhez. Hag da c'houde em eus komprenet perak e oa ken devot ha ken tost d'ar anaout, abalamour ni hon eus bet un tonton kozh gwechall-gozh hag a yoa e anv Jean Kervella hag e reget an aotrou Kervella gozh da c'houta. Hag oa bet kure e Plougerne e-pad 50 vloaz. Anvet e oa bet da berson e Plouider zoken, ha war an hent da vont da Blouider oa deuet war e giz d'ar gêr. Hein, da Blougerne, klañv gant ar gêr, ha chomet 50 vloaz. Hag e toare e oa person Gervelaid zo bet mat da gommandiñ atav. Hein. Hag bet chomet kejamant oa person peogwir ar person a yoa Jean unan da Blouzegnel hag a veze graet ar person gwenn da c'houta, Jean Favé, hag e veze alies oc'h ober misionoù. Ha setu an aotrou Kervella gozh a oa start gant an dud amañ hag e toare pa veze bet ar baotred hag ar gwazed o sakramantiñ da sul, hein, kaout ar bara benniget, o doa ket a road, a zroad da c'hoari en noz da c'houde-se. Yun, war yun da mitin, war yun da noz. Setu da c'houde em eus komprenet perak e oa tud ken devot-se e-barzh hon familh gant an tonton kozh. Evel-just. Hein? Hag setu Jañ Kaouig neuze hag e c'hoar Deneza. Ha setu neuze edont o vont da zimeziñ. Da zimeziñ war-dro ar bloavezh, me soñj eo 1952. Voilà, setu amañ ar poltred eus an eured. Va zonton neuze Yves a zo evel-just ha da poent-se gant bloavezh 52 n'eo ket a zilhad. Lod diwezhatoc'h o deus bet dalc'het o dilhad dilhad da dud ivez Herri a zo bet da vamm zo bet gant dilhad Gwiseni pe dilhad gwenn emañ se ivez. Mamm Jakez ar Borgn a zo bet dalc'het gant gant an dilhad breton hein. Mais bon amañ evel-hor setu dirak monumant ar re varv. An div an div baotrez a-gleiz eo va div c'hoar Jeanne Jeannette hag ha Simone. Da c'houde va va mamm a zo e penn all ez oa he fenn e penn all ha va zad e zo kuzhet tro-kein hag o tougen va breur Michel voilà. Hag amañ tad-kozh neuze Laouig ar Moulier a zo gant e gasketenn pesketaer hein ha da c'houde-se bon ar familh voilà d'an eured setu. Hag da c'houde-se e oa bet neuze ar pred e ti Karo ar Brun e Bro-Plougerne e oa staleuri hag er sal vras tro-kein evit ar frikoioù. Ne veze ket graet ken kement-se a frikoioù war ar maez. Soñj er c'hoar din oa bet dimezet e Sant-Laorañs e-barzh ar Foennok e toullet roudenn hag an dud azezañ met bon e oa bloavezhioù ar brezel diouzhtu. Setu amañ edon aet hag e-pad ar pred evel-just hon eus klevet giz ma veze kanet ar poent-se son ar briadelezh gant Lynn Marnay just a-walc'h hag a zo ar bladenn gant gant Dastum bremañ er ganaouenn e-lec'h ma veze kanet neuze gant anv an dud. Gwelet e vez ar... Da zelebriñ a-bouez uhel an devezh-mañ ker solanel. Da zelebriñ a-bouez uhel an devezh-mañ ker solanel. Doue koummas aman d'ar bed en deus bet instituet Ar briadelezh 'vit ar finvez da lakaat daou zen asambles. Daou zen unis sed a galon n'eus ket a vadoù kelsion. Daou zen unis sed a galon n'eus ket a vadoù kelsion. N'eo ket an aour nag an arc'hant a lakfe an daou zen-mañ kontant. Mes an union, an devosion hag ar gwir relijion. Setu aze an teir vertuz pehini ho rento-c'hwi eürus. Setu aze an teir vertuz pehini ho rento-c'hwi Mat eo bremañ, mat eo bremañ. C'hwi zo o kanañ d'abord eo. Honnezh ez peus bet klevet em frikoioù ivez ? Ah ya ya ya, penn bihan ya. Ah ya, e Kerlouan. Ah ya. Kerlouan, ya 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 ya. Ah ya. Atav e kanen Ah ya, ah ya. C'hwi 'peus bet klevet ivez honnezh e frikoioù ivez. Setu ha da c'houde e lakae e lakae anv an daou zen-mañ. E Figroudod n'eus ket merc'hed, Denise Bergot 'vit ar bried, n'eus ket merc'hed 'vit ar bried, an hini bravañ deus ar merc'hed. Ne veze ket ac'hanoc'h.